Alright, shalom, shalom, shalom. First and foremost, I want to give all praises, honor, and glory to Yahweh, Shemi Yahushai, Shemaraka, Kodash, Shal, Amat. And double honors to the elders and apostles of Great Millstone. A salutation to the hopeful elect, brethren that are teaching this word in truth and sincerity throughout the four corners of the earth, the house of David, the Bayat Shal Dawada, the elect. Salakia. You know, I'm the brother Tassara from GMS Suriname and I want to do a lesson. And Lord willing, this is edifying to the hopeful elect. I'm going to talk to the people in the Suriname language that they can understand. So, brother nga samina a brother Tassara of GMS Suriname. Nakomba ka nga wani nga karakti nga akis fu amorohiwa nga wasawe kargado et truning in het Hebrews na Yahweh. Ina nefe wonderbaar so na wasawe kar Jesus Christus et truning in het Hebrews na Yahushai. Na komba ka nga wantra les wantra video fu kombo a geloof op fu a nation fu Israël. Maar volgens de Bijbel, a nation fu Israël, en a her nation op ribi. Is dat wat? En a nation fu Israël tide di na de ningere de buskonder na de ingi. Is dat wat? En we doen de video gide gekozen. Is dat wat? A hoepele gekozen zou worden gered de wansa op ribi, want op 10 gedeelte no op ribi. 1/3, 2/3 no op ribi. Is dat bieden? Unless someone do just of consor unu, volgens de Bijbel, is dat wat? Tak de man pour 14 boeken uit de Bijbel schreef. Is dat bieden? En de 14 boeken dat abba historie is dat wat voor een nation voor Israël. Van de man doe is dat wat verlaat de eigen kostuum, de eigen wet. Is dat wat het draai het dien de heidense wetten. Is dat wat de wet voor de wet man aan de draai heidense volgen. Maar ja zo abbe over de wet man. Want ja zo de bego in slavernij. Is dat wat ook? Dat de Grieken bekon vernietig Israël. Is dat beter? Dus na ina story dat mi wan go if of sor uno tak na ina in de buku sa de man puro history de isa fato emide ina buku no uno de fu Maccabis isa fato Maccabis isa fato te ili isa buku ahir history ma mi wan go in isa fato wan tu penta ja so ina eerste chapter fu sor uno isa fato fa asan fa atu kong tak Israel isa fato dry edin de sukanam de wet ma kon onder de wet ma nga de wati isa fato Kalisa hier buku is bito ika download ook to a apocrypha is wat a Bible app vinden de kalisi ook to de buku. Na ja so mi wan sorry fa anishan fu Israel dry do de sanif de wet man. Is bito. This na abuku first Maccabees chapter 1 mo start na sifa. So Alexander by de koning is wat voor de Grieken. So Alexander reigned 12 years and then died. You see, ama rule 12 jaar en ama kodede. And his servants, the dienaren van man, bear rule everyone in his place. And after his death, baka di Alexander dede, the dienaren in lukusa de madu. And after his death, they all put crowns upon themselves. So did their sons after them many years, and evils were multiplied in the earth. Is dat wat dus walo slecht bij gebeurt bij in grond tapu, maar die de wet man take over bigay de man ko in power bigay rule grond tapu. Is dat wat ook? Da ay sorry ja so tak evils slecht walo slecht sam bigay gebeurt tapa grond tapu. Is dat wat daarom ik abay balik kar de man, de sukan am de wet man a wicked. Is dat bito? Vers 10, and there came out of them a wicked root. Is dat wat voor de dinaren. Voor de boy voor de dienaren sabi rule baka Alexander wan rutuk moto wan boy Antiochus surname Epiphanes, son of Antiochus the king who had been an hostage at Rome, and he reigned in the 137th year of the kingdom of the Greeks. In those days in Athens Antiochus be rule is a fato in the day that in those days when they're out of Israel wicked men. Is a bito in the time sa akunu dis be rule ama be hers ibe a wicked Israelita. Is a bito who persuaded men, saying, let us go and make a covenant with the heathen that are round about us. For since we departed from them, we have had much sorrow. Is dat wat? En tidedi de negre de buskonde na de ingi de Israelite tidedi de ma apuan taki. Tak te do de san is je sell out.
Isa fato met andere de ma sell out. De otaken zo. Isa fato de ma sell out, de ma bige volk de heiden, de ma bige tegen de tra Israelite tak. Boze riko sa ku bigeng din de heiden yere wan sens. Isa fato uno de mamoro is tak we bige pina ku bige volk de heiden so saniere. Isa bito? De ma bige kor wan tu tra Israelite. Isa fato arki. So this device please them well. Dus die man die de Israel de wicked Israelite baby get tegen de tra Israelite ta kume kwa forbon nga de heiden yere. Isa fato. Asan be klenko bungi de man de babari kata oh eras ay da ku setere. Je volgt toch? Vers 13. Then certain of the people were so forward herein that they went to the king. Isa fato de ma take action. Ma bari kata ay da de man go na kuning de Israelite. That they went to the king who gave them license to do after the ordinances of the heathen. Isa fato dus di akuno di de Israelite doro na akuno de ma take de Israelite tega akuno ta zeri kasa. O follow the ways fu you yere. Isa fato. Je volgt toch? De akuno giden nu a voorkeur voor de bige oefen. Isa fato de wetten nga de sanif de heiden voor de witman. Je volgt toch? Maar de ma vindt dat de ma pina te de ma din de heiden, de ma dulik de heiden, de ma no pina. Daarom mek ti de dei. Isa fatok, de Israelites ane bribi de ma be kar de ma heiden before. Isa fatok, omdat de ma be bige draai e volg de heidense kostuum. Je volgt toch? En na roko dis Paul be abi, fu be gona de man, fu gona de Israelite, dis de heiden, dis want de Israelite dis de ma be kar de ma heiden, omdat de ma be lip de wet of de en volg de heidense kostuum, volg de wetman kostuum. Isa fato de ma be de in Griekenland, de ma be de in Italië, in Rome. Je volgt toch? Dus Paul be schreef briefi go gi de man en pe Paul no be man go por solo, Paul be schreef briefi. Isa fato en de briefi, die jullie is de briefi de eitak abara heiden kan worden gered. En eitak abara de heiden schreef, eitak abara de Israelite sabing volg de heidense kostuum. Je volgt toch? Arki vers 14. Whereupon they built a place of exercise at Jerusalem according to the customs of the heathen. Je volgt toch? De Israëlieten de ma bouw wan principe de ma katrin train de wetten. Is dat wat leer ala de sanif de heiden. De ma pedeng de ma bouw a president. A gebouw. De ma bouw in Jerusalem. In de ma igi foto de ma bouw san. De wicked Israëlieten. Je volgt toch? Vers 15. And made themselves uncircumcised. Is dat wat dus a wet voor unulik ningrebus konder nga ingi Israël. A wet voor unulik Israëlieten. Waf de wet voor unu nantak unu e besnij. Is dat wat we besnij a voorhuid voor unu penis. Is dat wat een wet voor unu. Dus te abchin geboren, te aboy geboren. Tapa 8e dag e besnij direct. Is dat beter? Dus ala de sandati de man obe do de moro. De ma be ko uncircumcised. Is dat wat met andere de man obe besnij moro. Is dat wat en na de heiden de man e besnij. Je volgt toch? En verzoek de holy covenant. Is dat wat ook? De ma verlaat a verbond sa de mek na moro hier. Met andere de want do de no roko volgens de wet moro. De ma roko volgens de wet of de heiden. Je zie? Arki sa de do moro fara. And join themselves to the heathen. Is dat wat ook? En de ma kona wana de wet man. De Israëlieten. Is dat wat ook? Dus de Israëlieten. Is dat wat ook? Sabe tan hoor den kostuum ete. De ma be kar de Israëlieten sabe volg de heidense kostuum heiden. Omdat de ma vindt dat, oh je volgt de heiden, jullie kwa Israëliet. Iwa waka baka de heiden, iwa dusa de heiden edu. Oké, dat you know a heiden. Je ziet zodoende. Is dat wat ook? Mek de Israëlieten, de ma be, de Israëlieten, sanobe wang volg de heiden kostuum. De ma be kar de Israëlieten sabe volg de heidense kostuum heiden. Je ziet? Dus nagi de Israëlieten dat Paul be kong. Isa fato futegi de tak unu ano heiden yere unu na Israelite u komba kana u true power en nadat na sawe tegi den tide dija so uktu insranalek profita. Isa fato dus dus tere ma yere heiden tere kerki ma yere heiden ay heiden ka worden gered. A wortu na uktu gi heiden dan may denk tak na gide tra heiden na gide wet man na gide snisi de ampanisi de ndistani. Nee. Ay tak abara de Israelite sabe lib de egi wette godin de heiden so kostuum. Is dat wat ook? Dus er maar bij karde maar heiden. Is dat wat ook? Je ziet? Dan moet je een poco na... moet je een poco na... moet je een poco na ina vertok. Moreover,
King Antiochus wrote to his whole kingdom that all should be one people. Je volgt toch dus, konus refi Antiochus, ama tegi de mga fentag na nga ala dis masa de omamahin, ook toen nga de Israelite, ama tegi de matak ama wan alas ma mus de one people, met andere woorden, ala de people mus volg de wetten nga de status of ing sa ay taki, ala ma mus do sa ay taki. Isa vato, en na sandat de wetman, wan do ti de day. Isa vato, de ma wan chip alas mata pagron tapo, so dat alamang de onder de wetman en de wetman delegado. Isa vato, na semsane gebeurt die die baka, maar alles die si al mislukt. Je sabi to? Tak de mo wako na nga nieuwe wereldorde, de mo rula grond tapu digital na nga alas ma apwa chepine anu. Je sabi to? En dat de ma o de God over heer grond tapu forever, al mislukt. Je sabi to? Want na inatenat ya hau siya yo kong. Je sabi to? En natenat de ledja. En you stek nunu de may meka a microchip sa de mo pot na inyo anu. Gerit tapagron tapu. O me kondre e gebruik a microchip ba. En a microchip volgens a Bijbel na a mark of the beast sa unulik Israelite no mag tiki. Want if je teki wil zeggen dat hij je abribi in de witman. Is dat wat? Leg van de Israelite no de families ja zo in a uruting. De ma be accepteer de wetten. Is dat wat? Na so je ap Israelite ti de di tapagron tapu sa o accepteer a mark of the beast. Is dat wat? Voor alle people kan de want tapagron tapu. Je ziet? Maar nou atrapen baka mo gomoro fara. And everyone should, vers 42, and everyone should leave his laws. Je volgt toch? Alla de Israëlieten, alla de volken ook toe, sabi ab de igi wetten, de mam liep de wetten en de mam volgt de wetten voor a koning. Antiochus. Is dat wat? And everyone should leave his laws, so all the heathen agreed according to the commandment of the king. Is dat wat? Dus alla de volk sabi de om a koning heen. De ma vindt dat, ala fazier, sa akone takina dat we lip de wet of unu en we volg de wet of de koning. Is dat wat? Vers 43. Yea, many also of the Israelites, ook to omef de Israëlieten, consented to his religion. Is dat wat? De Israëlieten schrijft dat, mal de traheden ze volg de de wet of de voor a koning. Dat unu schrijft Israëlieten. Is dat wat ook? Unus reflek Israelite ano alamalaer de wicked one isa fata unus reflek Israelite wa abif pasu an asan sa akunu takiere je volgt to and sacrifice unto idols isa fata de ma baby get cha offer gide stonga do fufuding gide idole fuding voor de heiden so volk isa fata gi akoning and profane the sabbath isa fata de ma ontheilig as sabbat day de ma ni hora sabbat day moro. Is dat wat? Want nou wet gi Israël dat hij hora sabbat day. You see? Vers 44. For the king had sent letters by messengers unto Jerusalem. You see? A koning sin briefi go naar Jerusalem. And the cities of Judah. Nanga de foto of Judah. That they should follow the strange laws of the land. Je volgt toch? Maar sin briefi. Go gide smadape in Jerusalem. De Israëlieten. Is dat wat? Nanga de foto of Judah. Is dat wat ook de Israëlieten dat ook toe moest volgen, de vreemde wetten. Is dat wat ook voor a heerschappij onder a king. Is dat wat ook? En a koning dat bij de witman. Is dat wat ook? Antiochus, de maar bij de Grieken en de Grieken een witman. Is dat wat ook? Je volgt toch? Dus dit is nou een punt voor zorgen ook te zeggen met de Israëlieten. Nee, hoor de wetten naar de status of demoro. Omdat die go join together naar de wetman. Is dat wat? Omdat de wetman bij apor, maar voor over de man. Is dat wat? De maar keer de man, de Israëlieten. En om hem bij wicked, de maar bij vrede. Dan maar barikat abuisa, uno want de dere, kuku din de wetman. Is dat wat? Daarom ik tide na tide die uno like de backup ching. We brief in zijn wetman etaki omdat onze voorvaders is dat wat de voorouders voor ons volg de wetman kostuum is dat wat onder druk ook toe in slavernij en volgt toch daarom ik die une hoor de wet of unumoro is dat wat une krabuba une kwiki ubar balik maningre is dat wat we rasta sana wa heidon so kostuum is dat wat une weer krosi moro na franja is dat wat na blauw streep na luktuf de franja is dat wat alasan we bigyan yang alasan we nya ti de dele fa de heiden enya alasani is dat wat want de heiden vindt dat de heiden saptak unu lek de Israelite no magnya alasan wette de sa umagnya nga sa uno magnyan is dat wat dat ma meku forgit de wette dat de ma meku dat de wet man
Nanga de heidens of volk make we begin alasan lek fade ma inya alasan agu, krabu, sara, busmeti, pingo, mesanse ino magnyang. Je volk to? Je ziet? Ano zomaar. Is dat wat toch? Vers 45. En forbid burnt offerings. Is dat wat toch? Maar we put een stop verbod. Tak de man om chano no een offering. Is dat wat toch? En sacrifice and drink offerings in the temple. Is dat wat toch? Want dat de Israëlieten in de tempel de maar beetje de offering go. Is dat wat toch? Akune tegen maar tak no of de sana de nom dumoro. And that they should profane the Sabbaths and the festival days. Is dat wat toch? En tak de moest onheilige Sabbat nanga de festival days. Is dat wat toch? De feestdagen voeding. Akune tegen dat de nom volk no wet no of de wetten dat moro. De nom volk a Sabbatwet. Tak de ko hoor Sabbat. De mam onheilige met andere de mam vergieting. Is dat wat toch? Vers 46. And pollute the sanctuary and holy people. Is dat wat ook? Hier people komen vernietigen voor Israël. Is dat wat ook? Set up altars and groves and chapels of idols and sacrifice swine flesh. Is dat wat ook? Dus na skapu na nga krabita na clean. Is dat wat ook? Meti sang de clean sa umahnya na dat umcha collect offer. Unomcha no unclean beast collect offer. Maar ja so de heiden tegi de Israëlieten de maar set up de altar is af fato ng alasan mooi en de mambe chalik is ab sot meti yesi sot meti de mambe cha collect offer. De heiden be make de Israëlieten cha collect offer agu swine na agu. Is af fato en unclean beast. Je volgt to? Je volgt to en de Israëlieten de wicked one de wan sabi san beng wan hoor de wette van moro hiwa moro. Je ziet, de mabe bige volk de heidense kostuum. Dus in plaats van clean beast, is dat fato sansa umahnyang, volgens sa moro hiwa, de man obe dat moro, na sansa unomahnyang, sansa de unclean, de beast de metisa de unclean, de mabe mcha kolek offer in a tempel tapa altar. Je volgt to? De stilis go moro fara na wa her story tilis go moro fara is refesitak na discover men nga nation fu Israel yung. Je volgt to kom lezen dan 50. That they should also leave their children uncircumcised. Is dat fato? And make their souls abominable with all manner of uncleanness and profanation. Is dat fato? Ook toen of de wet sa unu ehorilik Israelita. Natak te apchi hoboro, te aboy hoboro, tapa achtste dag. Is dat fato? Aboy moest circumcise met andere in besnij aboy. Aboy e besnij, a voorheid voor a penis e besnij. De wet maar tegen de matak, no ap chinsa e geboren une circumcise moro, une besnij. Liben gewoon zo. Daarom ik im city de negre bus konder na de ingi te de boy geboren. If de ne besnij, maar nou wet gi unu tak besnij, tapa achtste dag. Ta bibi geboren. If nou een boy, een besnij. Je volgt tak, lek familie de jaso. Mi besnij, mi no be besnij. Isa fato ma dim ko ina tru dim ko sabatru isa fato mi besnei isa fato en nunu de me firmor sinds di mi besnei me firmoro bung isa fato me firmoro bung na mi penis moro lek fambete fosi uncircumcised dim no be besnei me firmoro bung isa fato yesitak unu na amoro hiwang people isa fato yesitak to e folok sa amoro hiwang edu isa fato amoro hiwang e denanga unu amoro hiwang e arki unu ya folok to sfer 49 to the end they might forget the law and change all the ordinances. Je volgt dus de witman, de heidense volk potadrukking tap de Israëlieten, voor de ma volg de wetten, voor de heidense volk na nga tranga, trouwen no bedo na nga tranga, maar trouwen bedo na nga tranga. Je sabi toch, voor telik de ma forget alla de wet of ding. En als hij sorry ja to the end is de wetman doe zodanig tak tapa één fase de Israëlieten moest forget de wet of ding, de wetten van Bijbel, de wetten van Moroiwan. Is dat wat ook? En de mam kenki alla de sande, de mam kenki a her kostuum voeding, a vast van Moroiwan, wan de moest de. Is dat wat ook? De Israëlieten kenki alasan en de mam draai alasan kotap de heidense volk. Is dat wat met andere de mam bige volk alla de ordinances alla a her kostuum voor de heidense volk. Dus de mam betro heiden helemaal. De arki sabe gebeurt in de bongan doen. Volgens van akone en betaki na de witman. Vers 50. And whosoever would not do according to the commandment of the king.
Isa fato if wa Israëliet ben de en amando be wan worko volgens de commander is akunen be taki. He said he should die. En of dem be dede, ome Israëliet be dede omdat de man be wan volgen a way fu akunu. Isa fato dat de akunu be kier de man. Isa fato maar de wan sabe vrede dede. De wan sa no be wan dede, de man dat be volg de wet of de wet, maar dat de man lib de wet of a Bijbel, de wet of de schreef, dat de man baby gevolg alasan voor de wet man. Zodoende tide de mik isi de Israëlieten de man ko vergit alasan. De man ko vergit amorohi, wa de vergit ala de wette, de man vergit de ning fu amorohi wa nga en boy. Isabi to? De wet man giden trane Jesus, Jehovah nang alle de sandati tide di. Isabi to? De man sori taki mahnya alasan tide di yesi de ninger de buskonde nga de ingidenya alasan agu busmeti sa ino mahnyang krabu sara gratvisi. Yesi? Na dat na san gebeur, dat na a proces san gebeur. Isa fatoma unulik de profita mori wa rise op unu fu kontegen en tak de ano heden, de na Israelite, de na a special people fa moro hiwang. Eko teach den tak say de mek de vergit alasan, na door den san disi. You see? Daarom mek unu na den true teachers. Isa fato de wansa ebribi de wansa volga systeem. Si tak werkelijk unu etaka true. Isa fato. Daarom ik unu ekota amoro wa rise op de prophet fukon waarschuwen people, tegi en people. En de wan sanu wan kombaka amoro hi wan judgment ook kona den tapu. Je volgt toch? Lord willing, dis bede is avato abo you geloof op visie, a opo you IVC say dem ek tide di ulas ala de wette. Is avato ka wana give all praises, honor and glory to Yahweh Shem Yahushai Bashem Rakako Dashal Amat. Double honors to the elders and apostles of Green Millstone, and salutation to the hopeful elect. Shalom.